Bol hai. Ang uanakha bo. O chwrai le kharma singsa hai. Abo bomtwi problem wngmani nini chwraini kisa bini problem tamo abo kisa sagra de. Omo chini chwraini hwnkhe puila khe chikon tete kaisa amchai gana kiting uta. Hwnkhe abo Borok wng kotor phataro da bisingo? Bisingo. Bisingo. Norok abo tongmani bahai khe sai mankha norok? O rokokha hwnkhe thubur rokokha hwnkhe abo kisa kuchuk wng ta bukur kisa kuchuk wngwi sibja. Hwnkhe chwng aphuru Sonagari khaikha. Sonagari khai pore chwng Makunda rogo thangkha. Makunda thangkha. Makunda thangmani refer oro borok Silchoro. Hwnkhe Silchoro thangmani chwng omo aro doctor chwng malailiya. Doctor oro phaiya ta. Borok tamo hwn aro? Silchoro chwng doctor malai maliya. Haino phai phaikha yango. Hwnkhe chwng phai phaikha, tani dino phaikha ta. Tai bo jaga bo jaga norok nai nai kha bo, bono. Hwnkhe chwng oro KNQ o thangkha. KNQ o thangkha khe aro Monoranjan sir bai malaikha. Hwnkhe bo chwngno GB borti wngdi hinwi sao ta. Hwnkhe chwng GB borti wngkha. Wngmani pore hwnkhe a jaga chwng service A jaga koi din ma tongkha aro? A jaga chwng ek sapta tongkha. Ek sapta. Borok tamo hwn doctor rok? O din borok 4-5 din hai, puila 2 din thamani thwi porikha rok khlai baikha, abo khlai bai khai baikha. Hwnkhe 4-5 din hai abo chwngno CT scan bagwi khwna khainai, khwna khainai date rwi tongo ta borok. Date simi rwi tongo, mane barna bagwi ta abo. Hwnkhe chwrai bo o CT scan khainai mai ma chaya khe ma tongo khe phung khe. Hwnkhe oti kosto wngwi khe chwng aroni phai phaikha tabuk, Hapania phaikha ta. Mane tabuk oro bo jaga bo hospital o? Omo Hapania hospital. Doctor naimani tam sabo? Doctor naimani khe belai, mane belai condition hamya hai sao ta. Mane bini rogi tamo, bini rogini bumung? Rogi tumor. Tumor hinwi sao? Tumor sao ta. O bohogo sina bohogo? Bohogo ta, omo belai kotor tha ta. Ma rwngkha bolai. Hwnkhe tumor omo belai kotor wngkha, tabuk khe oro khai maliya hinwi sao ta. O jaga wngliya omo, omo tabuk khaina thangkhe chwrai thwi thanai hinwi sao. Hwnkhe chwng tabuk cancer hospital o rohornai, aro chemotherapy khlainai khe, o therapy ni pore chwng teisa oro naharnai khe operation khainai hinwi sao ta. Hwnkhe chwng khub bipod o kwlai sukha ta. Abo norok doctor phunugwi de norok saiman, mane norok nokni hoite norok saiman abo tei? Puila khe nokni thekhe saiman kha ta. O tangni kisa kwrak wng tongo ta kuchugo. Bisingo? Bisingo. Amor norok saiman pore koi mas wngkha? Chwng saiman loge loge chwng Sonagari phuru khaikha ta. Hwnkhe omo pore omo 3 sapta ni bisingo je mo aswk tori thung kotor khe. Oh. Bwrwi chwla? Chwla. Nini bumung khe tamo? Ani khe Sushanta Debbarma. Nwng kuno party leader rok, mane MLA, je kuno leader rok, nwng kuno chubanani bagwi sa sankha? Ang sanya ko. Kun phan nwng oko bai party leader rok bai okra bai nwng malaiya khudi ba? Kisa misa malaikha, abo borok sao chubanai hinwi sao da. Oh, oh, oh. Parani borok rok khe borok tam hwn borok sai de man atwi kisa rugi tongmani nini abo chwrai? Saimano. Borok khe kunu chubanani, kunu. Borok je mansak chubanani to chini para to kwrwi mang bwla. Mwtai chini para borok motamoti abo 20-25 poribar chini para chikon tete. Oh. Omo aswk. Oh, bini bung tam bo? Bini khe Eric Debbarma. Eric Debbarma. Bwrwi de chwla? Chwla. Chwla. Nini bumung khe? Ani khe Sushanta Debbarma. Para? Para Gulagati. Gulagati. Gulagati to Monsodo para. Abo bo division khobjak? Abo Jampuijala sub division. Jampuijala sub division. Nongni oko, nongni area ni local MLA sabo? Manob, Sir Manob. Oh, Sir Manob Debbarma. Manob Debbarma. Bole me. Doctor Sanjeev Kumar Debbarma, abo chini Debbarma, borok bo tam hwn? Oroni da? Ehe, bo omo child specialist da. Bo khe tam hwn? Bo omo bo surgery nangnai sao ta bo. Bini phunukmani chwng aborok chikon tere chikon. Bo Monoranjan malai sao ta bo, kwchwng bo malai. Oh. Anang to Kolkata, Kolkata se anang. Abo ekdom emergency tabok. Borok doctor tabuk khlainai da hwn borok, surgery khlainai da hwn. Gosiya borok. O tabuk gosiya. Bar bar. মানে sil swrapnani sokjak, line jok rana thangkha, rajaknai khe khlailiya. Bodo cancer problem.